kemenangannya di negeri ini. Kawan-kawan motor, kawan-kawan motor, ambil kiri. Kawan-kawan. Bandung maju, petaka maju. Diikuti bendera. Bendera, yang pegang bendera. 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 Bendera, bendera, ikuti petaka. Oke, komando berhenti dulu. Jadi perusahaan di kali tak seumur hidup. Ini bukti nyata bahwa pemangku-pemangku kebijakan sudah mengkhianati apa yang mereka sumpahkan untuk rakyat. Sudah jelas.